つは捨て子だ。ちゃんと警察に連れて行くんだよ。大声出すなよおっさん、なんでもないじゃん。一生に一度あるかないかの出会いなのよ。ちょっとぐらい母親の気持ちにさせてちょうだい。私は好きで家出してんの。つまり俺たちはてめえの面倒一つ見られないろくでなしの仲良し3人組だ。親を探すわ。おいダメだ。泣き起こさないでよ。清子は神様の使い、私たちはそのしもべ。なんで清子だよ。ダサ。
From the award-winning anime director Satoshi Kon, the visionary behind Perfect Blue and Millennium Actress, and world-renowned animation studio Madhouse, the creative force who produced X, Vampire Hunter D, and Ninja Scroll, comes the critically acclaimed Tokyo Godfathers.